ühte vlogi. Täna on siis neljapäev. Me lähme just Lukasse sööma kõik koos. We have arrived. Siin on korralik Christmas vibes. Oleme kodus tagasi ja jätkuvad kodutööd. Mängi. Nii et kõigepealt on vaja pesud kokku panna, siis uued pesud kuivama ja need pesud, mis mul siin on, on vaja korralikult organiseida õigetesse kohtadesse. Nii, siin on meil suuke Noora taas suuke pesukapp ja ma tahaks seda natuke siin organiseida ja panna asjad loogiliselt. Praegu on siin kõik suht niimoodi, et suvalt on käteretikud ja pesud on kõik on ühes koos, et ma nüüd sätin nad kõik nii, et kõik oleks loogiline. Tere hommikust kõigile! Täna on väga exciting day, sellepärast, et ma küll nüüd lähen esimese asjana tööle. Aga täna läheb pakkimiseks, sest et varahommikul me lähme reisile. Et saime just eile õhtul testitulemused. Et praegu on reisimine nagu täpselt siuke, et sul ei ole nagu mõtet ennast väga, väga varakult suurde elevusse ajada, sest et nende testidega you never know, mis seal tuleb. Nii et, aga jah, igal juhul negatiivsed. Nii et jah, täna on väga siuke teguspäev, väga palju pakkimist, kodukoristamist ja kuna me lähme Andrega kahekesi reisile esimest korda, siis mul tuleb ema Noorega meie juurde elama, ehk siis ma tahan teha kodumõnusaks neile. Jah, ühesõnaga siuke snippet-näppet stuffi on täna päris palju, mida kõike on vaja teha. Et kuna eelnevalt ei julgenud midagi veel ette valmistada ega osta ega midagi, et siis kõik jäi tänase peale, aga selles mõttes on okei, et meil on nagu reaalselt täna terve päev on aega. Nii et see on kõik fine. Tänane hommik algab sellega, et ma teen sõbrannale meiki, nii et pühapäev hommik on praegu ja selles mõttes on hea, et oli varajane äratus, sest et igal juhul on täna vaja sõgest tegutsemist. Nii et alustame siis täna selle päevaga. Nii, mina nüüd lõpetasin just meigiga ja nüüd läheb reisi esimene pakkimine algab nüüd, sest ma pakkin omale meigi asju kaasa. Ma just mõtlen, et mida ma siin kõike võtma peaks. Ma vastarast panin kaks puudrit kaasa, sest ma sain aru, et ei, sul ei ole kahte puudrit. Ma jää reisile. Ma sain aga Sensai puuder, siis Jaclyn Hilli Neutrals Palette. See on siuke nagu väga hea valik. Siis võtsin selle Hourglassi puudri, see on nii ilus, aga annab üks mõnus glow. Nii, mis siis veel? Siis võtan NYX'i kulmukeeli, Embrolissi kreemi, siis Diori highlighter, siis kaks blushi, Mesauda ja Kylie blush, Tarte concealer, loodan, ma saan seda sealt Dubaist juurde osta. Viimane kord, kui ma Dubais käisin, siis Tarte concealerid seal ei müüdud, nii et vaatame. Nii, siis tuleb üks huuleriiats. Võtan selle Jane Eyre Deli Nude. Siis tuleb Nude huulekas. MAC Creme de Nude.
midagi võtame veel igaks juhuks. Võtame siis... Nii, võtan Fenty Glossi. Siis võtan selle Dazzle Stick Kat Von D. Pinslid panin pinslitest. Ma paningi põhimõtteliselt ainult need Makeup by R.E.L. pinslid ja siis panin veel puudri pinsli ja highlighteri pinsli. Ja siis ma võtan veel selle spongi ka kaasa. Kulmude jaoks võtan selle Anastasia kulmu pliiatsi. Siis mingid ripsund võtan kaasa, ehk siis kulmu selle ritme liimi. Siis võtan kontuurimiskreemi. Selle ühe eyeshadow. Bronzer. Maci Fix Plus. Liner. Imestuskreemidest võtan selle ja selle. Nii. Ma ei tea, peaks olema kõik. Häda vajalik olemas, et ma ei taha kindlasti ennast üle pakkida. Nii, sorry, mul see pesumasin käib taustaks, aga ma kiirelt räägin, et nüüd oli muu step 2 reisiks valmistumisel oli see, et panin just fake tanni peale. Ma ei ole nii ammu ennast nagu üle kere fake tanninud, et alati ma talvisel ajal nagu piirdun selle ülakehaga, et niimoodi, et dekolteele ja kõhule ja natuke ja kätele ja that's it, aga nüüd ma tegen ikkagi kõik jalad korralikult ja kõik. Nii et isegi Andaraga ei saaks mul selga teha, sest muidu ma isegi ei tee selga, nii et. Ja siis ma pean veel korra näole lasma ka oma tannerit. Ma jaoks ma kasutan ikka oma seda St. Tropezi Misti. Me just viisime Noora Andaru ema juurde, et ta täna läheb ööseks sinna ja siis ülejäänud nädalanad on siin minu emaga. Aga nüüd on jah see, et nüüd läheb pakkimiseks, me ei ole veel kohvri pakkimisega, me pole veel otseselt alustanud. Ma arvan, et see midagi keerulist ei ole, nii et 4 minutit. Garderoobist on vaja suveriided lihtsalt üles leida ja igal juhul kodu on veel vaja siin natuke lõplikult korda teha. Äratus on 3 öösel. Kella 4 lennujaama ja täna veel see Superstari saade ka, nii et seda tahame ka veel vaadata. Tere hommikust kõigile. Kell on 3.47 ja me just hakkasime sõitma lennujaama poole. Läheme oma autoga, nii et see jääb siis lennujaama nii kauaks kolem ära. Läksime mingi 12 magama. Saimegi täpselt 3 tundi magada, on kohe isegi magama jäänud, nii et ma ei teagi kaua, mis magada sain kokkuvõttes. Igal juhul see magamine sellel ajal nii vähe on ikka päris hull, ikka see aeg läheb nii ruttu, kus see korra silmad kilipab. Sõidame juba tegelikult nii 10 minutit juba sõitnud sinna taksoga oma hotelli muule.
neid ilusid vaateid vaadanud ja siin on täpselt siuke sunseti aeg on ja siis on kuidagi kõik on ekstra ilus. Nii et me oleme täiesti selles mõttes magamata, söömata, nii et kõike tahaks ruttu süüa ja vesta ennast ja korda teha ennast. Suht õhtu on käes juba siin. Good morning! No tere hommikust! Päike niimoodi särab praegu. Päike on nii ere, et... Praegu oleme nii üritama harjuda selle olukorga. Varsti räägime. Me oleme hommikusöödelt oleme tagasi ja kohe suundume alla receptionisse. Lähme uurime, kuidas me oma sellesse randa saame. See randi oleme meil siin otse hotelliga ühendatud, vaid see on veits nagu eemal. Söök oli 10-10, kohvi oli 10-10, vood oli 10-10, nii et, oota mis veel, ja wifi on 10-10. Nii et kõik ei olulisemad asjad hotelli puhul. On suurepärased. Hotell ise on suht siuke neljatärni siuke hotell. Ta näeb sisustuselt täpselt selline välja nagu minust nagu Hilton, aga lihtsalt veits siuke vanem versioon. Aga jah, igal juhul kõigega oleme väga rahul, super, luks on kõik, väga mõnus vibe on siin, joululaulud käivad igal pool ja nii et mega. Me nüüd liigume ranna poole, samal ajal ümbritsevad meid ilusad vaated igal pool, kõik on nagu nii ilus ja korras ja puhas ja... Me oleme nüüd rannas tagasi ja kell on umbes mingisugune pool neli saamas vist kohe ja me nüüd teeme ennast korda õhtuks. Me suundumegi vist täna sinna põhikohta, kus on kogu melu, ma arvan. Muidugi me ei ole veel väga kindlad. Me oleme nüüd siin Dubai Moolis. Tulime metrooga. Metroovi rohku, mis seal? No train on ta tegelikult ikkagi. Igal juhul me oleme nüüd, jah, me oleme mingi 17 000 sammudena kõndinud. Ma olen mega väsid tegelikult ja jalad on täiesti siuksed süldik. Ja see oligi see, et me siia jõudsime sinna, et me tahtsime esimese asjana tulla sööma, sest et me ei ole tegelikult päev otsa niimoodi midagi korralikult söönud, kuna ma ei näksinud puuvilju ja asju, et me tulime siia sööma, siis võisime siin korralikult portsuda mal ette. Ma ei kõita ette, kuidas ma seda toidu ära söön, no kindlasti ma seda kõik ära juba süüa, nii et söön nii palju kui jaksin. Ja siis kui me ära sööme, siis me liigume siin veel ringi. Vaatame natuke poolides ringi ja siis ikkagi mingi, et suundume oma hotelli tagasi. Et seal oma hotellis on ka nagu meil paras jagu veel avastamist, sest me ei ole seal väga paljudes kohtades seal käinud. Meil on seal mingi restoran, mingi baar. Nii et me lähme neid ka vaatama täna, et jah, igal juhul, kui me siin Dubai Moolis oma asjad ära teeme, siis on kui minek. Cheers! Meie Dubai koju, hotelli.